Ngarluf dawqcawq puq ma. Ngaq shirmir nar Jeqlaq paw laer khoer ma, ardeuv arca nar muiq laer. Ngar iqnui sarkir khamq lar ma, aqjeq garkawv nae khamq lar nga aernar, Aqda Miqyaer nae ngaq nuima lavpar naeq garkawv nae khamq lar ma. Aqjeq nga aernar, ngar deuq bae yadzawr le ngae tiqjawr, ngar aqcawq aerdawq maqnarhaq hawr aqcawq uqmov maqdzawr nya tiq ghaq pyeuf ma-awr, tiqmirnae ngar teu garkawv baqdanae yawqha yawqha-eu daefzir baenae yawrma aersaq tiqjeq pyeuf nya-awr, ngar noeqtsaev-awr nae teu garkawv baqdanae, teu garkawv baqda bar nae Aqda Miqyaer baenae guiqlanq shar maqawr, ngar teu garkawv baqdanae smr khof byanni guiqlanq shar maqawr, nar ngar ปี 1 dav-aer ngae tiqjawr, ngaq baerkawv ni siqlar nya war Aqda Miqyaer ngaq-euq ngaq nae guiqlanq shar-eu dawq narhaq-awr nae, ngaq nae shar jeq bifnaeq maeq-awr, ngaq baenae aqcawq aerdawq bi narhaq nya hawr aqcawq uqmov bi dzawr nya-eu teu Aqda Miqyaer ngaq bifnaeq maeq-awr, nar ngar tiqkhof saq-aer tiqkhof bar huiqlar ngae tiqjawr, ngaq nae shar-eu teu khawf Aqda Miqyaer ngaq-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf maeq-awr, aqcawq aerdawq bi narhaq nya hawr aqcawq uqmov bi dzawr nya laer, tiqmirnae ngar Jarlif heudeuq nae nawqha baenae ghaq bifnaeq mawf mya-awr, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 14 lafkhoer laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Tiqmirnae aqsawr maqkhaq puiq muir nuima anr hawr aqcawq uqmov maqdzawr nya nuima anr nar, Aqda Miqyaer mirnae guiqlanq shar-awr, Aqda Miqyaer guiqlanq shar nar, ngaq nuima lavpar naeq lof-aer nawqha nuima garkawv lavpar naeq mae laer guiqlanq huiq ma.